nibagabirwa ebintu bingi ebirimu ebyokurya, emyenda kandi nangwa n'ebindi babaasa kuba niboreka okushemererwa kandi n'okugira ngu tibakoma aho baha n'obuyambi eishomero erya River School omuri Nyihanga. Katubireebe. Amashemererwa, okwesiima hamwe n'akaari k'okushemererwa otaireho n'ekitaguriro nibyo byasiiba aha ishomero erya River School erikushangwa omuri Nyihanga Town Council omu disiturikiti eya Rwampara obu abantu barikuruga omu ihanga erya California baabareeteire abantu aba obuyambi hamwe n'abaana bato abatarikwebaasa, abakyene. hamwe n'abaine oburemu aha mibiri yaabo. Omukoro ogu gwabanza n'okugaba emere hamwe n'obuyambi oburimu nk'ebijwaro hamwe n'ebindi bintu. Ku baaruga aho nikwo kworekyerera omu kasenta aka Nyihanga bakaza omu kuboneza etawuni egyo kandi obwo baabaine ishenteeko w'egomborora eya Nyihanga, omujwekyerwa wa mukuru w'eihanga ahabwa disiturikiti eya Rwampara hamwe n'orikujunaanizibwa eby'amagara. omu tauni kanso ya Nyihanga. Abatuura ab'omu tauni kanso ya Nyihanga barugayo n'okworeka okushemererwa kwabo obwo barikusiima abantu aba abarikuruga omu ihanga erya California ahabw'obuyambi obu babareetera barikugira ngu baaba bataine ky'okuteeka omu kanwa, eky'okuteeka aha mubiri nangwa n'eby'okubyamira ngu kandi eky'amaani munonga babayambiire abaana baabo. Baabaiha ahari za situriiti kandi baabombekyeraho n'eishomero erya River School kandi erigyendereire kuyamba abantu abatarikweyamba na munonga nk'abaana abaabaire baremirwe okushoma ahabw'ekintu eky'okubura akasente ak'okubatwara aha mashomero. Barikugira ngu Mukama Ruhanga abaheereze emigisha bahangaare. Bahangaare nk'omushoro. Nasiima Ruhanga owaturetera abagyenyi baitu kandi mukaturetera n'ebyokurya ebi Mukama owabareeta mazima rukundo ei mwareeta Ruhanga abebembere ku muragarukeyo mugyende n'obusingye Mukama abaturinde. Ninsiima Ruhanga okureeba ngu twizire kutaayaayira omu Uganda n'okutureetera ebi ebintu ebi Mukama abaheereze omugisha. Munonga ahabw'okureeba ngu baatukorera ebirungi kugira ngu etawuni yaabonera mazima beebare munonga okukora bagire obuyonjo tubonere tutakarugire endwara. Also enjoying joining us in participating doing this cleanliness so we thank river for putting up uh, this one general cleaning we are cleaning our town why are we cleaning our town we are cleaning our town to prevent uh, diseases to prevent uh, any calamity that could come in our area. So I always give them direction, I always say them to clean whenever they see, actually in our culture, in uh, Western culture or the Wanyankore culture, when a visa come to clean you, which means you have to join that visa, then you do, you do it together. That is collaboration. Mukama Ruhanga nakusiima yebare okutureetera abantu aba okabata omu birikwera okabakati barya bahuriire mbwenu Mukama Ruhanga reeba ebi barikutukorera obahe omugisha obahe amaani obahe omugisha gw'amagara Mukama Ruhanga. Kandi Wetuwangye Charles ogu ni meeya wa Buteraniro Nyihanga Town Council yarugayo n'okusiima abantu aba arikugira ngu ahi bihikiire omu mwanya gwa Nyihanga bagyerezeho okushomesa abantu ngu kandi na munonga kikwataine akakooko ka siriimu kariyo nikakyenderera kimwe ahabw'obuhabuzi bu barikuheereza abantu ngu kandi nabasiima ahabw'okubateeraho eishomero erya River School arikugira ngu niriyamba Buteraniro Nyihanga Town Council hamwe na Rwampara disiturikiti okutwariza hamwe. Endwara yo eriyo neshuuma ahakuba Nyihanga tukaba tugimanya nka emwe erikukwata nk'omwanya gwakabiri omu ihanga omu ahabwa akakooko ka siriimu. Kwonka abantu abaingi begyesiibwe bari aha mibazi yaabo nibagirya gye nambwenu waakuza omu tawuni omu tokashanga omuntu ngu ari aha rwire ari omunju aremeiremu. N'abantu begyesiibwe eby'okushambana kugyenzire kukyendeera. N'akakooko ka siriimu turiyo nitugyezaho nitukarwanisa nikaza kukyendeera tuza kukakyena omu eiziina rya Yesu. Mbwenu shi eki bariyo nibatukorera n'ekintu ky'amaani kandi nindeeba nikyongyera n'etawuni yaitu kuza ahaiguru. Nooreeba nk'ekizimbe nk'ebizimbe ebi bataire ezi n'esente nyingi na gavumenti nooshanga ebizimbe ebi etabiine nk'okuhika aho ogira ngu egi ni yunivasite. So ab'okwija aha boona baareeba omwanya ogu oku guri barenga omwanya guriyo nigutunguuka. Nambwenu ninshaba abantu bangye ba Nyaihanga, nimureeba bakiine ekizibu ky'omuhanda ogubaire guri aha. Itwe nka kanso oku twashutamire twabaheerezaho eitaka rya gavumenti omuhanda. So mubahagire ahabw'okuba omuntu otakwenda ntunguuka y'ekyanga nikiba nikimanyisa na nyentsya tihaine ekiriija kumugasira. Ekizibu eki tubaire twine nk'oku orikureeba eishomero eri tubaire tutakaizire abaana abamwe babaire batakushoma tubaire twine ekizibu ky'abaana obutaza aha ishomero kwonka enamba empango hati yoona egi eya Kateyamba yoona hati eizire aha so ekyo nitubasiimira nikyo kizibu eki tubaire twine ahabw'okutukwatira abaana baitu aba N'obu wakwija eihangwe tokaabashanga ngu bariyo nibatamburatambura. Kandi we ori omujwekyerwa wa mukuru w'eihanga ahabwa disiturikiti eya Rwampara yarugayo yaraganisa abantu aba ku arikwija kushutama hamwe na kanso hamwe na meeya wa Buteraniro Nyihanga Town Council babaheereze omuhanda ogurikuza aha ishomero ryabo erya River School okugira ngu abaana ba Rwampara disiturikiti batungye obwegyese. Ekirungi twine meeya aha, nitwiza kushutama ebintu by'omuhanda, eishomero n'ery'abanyarwampara ahabw'okuba n'ery'abaana baitu abarikushomera aha kandi n'eitaka n'erya tawuni kanso nayo ni gavumenti so nitwiza kushutama, nitwiza kushutama na stakeholders twikirizane. Nyowe nimpamya ngu ako n'akantu kakye, nihaija kubaho okwikirizana tureebe yaaba omuhanda nigubaasa kubaasika kwonka tawuni kanso eki eraasharemu nitukimanya ngu tekaabaasa kukingira ishomero kubura omuhanda. Amashomero gariho, amashomero ga gavumenti gariho, gavumenti private schools ziriho, nikirungi omwana okumushomesa omuzaire weena areeba ngu omwana waamutwara aha ishomero ahabw'okuba nyentsya yeye neyetenga ngu abe yaashoma. Ahabwa GNTV yagaruka osya, ndi Clinton Nahabwe omu disiturikiti eya Rwampara. Clinton.